sekolah, harus ingat papa mama itu capek loh mencari uang untuk sekolahmu. Lagu ini saya rilis dan saya dibantu oleh grup Eleanor dari Hiliweto Gide. Saya panggilkan mereka. Kita berikan tepuk tangan dong. Ini grup dari Hiliweto. Mereka membackup lagu ini dan luar biasa. Karena ini bercerita tentang keluarga yang bertani. Dari bertani, mereka menyekolahkan anak-anaknya. Selamat mendengarkan. Te'amöi mabala zama inagu. Ma'ulö wongi wofanö lö aohu. No ilöwö wakhe inagu, ba Lazo manö fatutu, fao namagu sara khönia göi waku. Mu'ofösi ba mutaba, muhori ndru'u. Ena'ö atabö wakhe na no manaru. Manö halöŵöma ndra inagu. Wangalui kefe ba Lazo ndragagu. Si möi sekola Yefonasi, ono matua si tatalu. Ena'ö lasöndra wa'aurira iŵa'ö inagu. atabö akhena no manaru. Manö halöŵöma ndra inagu, wangalui kefe ba lazo ndragagu. Si möi sekola yefo nasi, ono matua si tatau, ena'ö lasöndra wa'aurira iŵa'ö inagu. Manö halöŵöma ndra inagu, wangalui kefe ba lazo ndragagu. Si möi sekola yefo nasi, ono matua si tatalu, ena'ö lasöndra wa'aurira iŵa'ö inagu. Tanö owi mangawuliga inagu. Erege dödö ba oi fatambu-tambu. Lö wanguma'ö abu dödö so wa'anuzu. Börö khönia nono matua si tatalu. Börö khönia nono matua si tatalu. Terima kasih, terima kasih juga buat adik-adik dari Hiliweto Gide. Ini asuhan Bung Fantos ini, Pak Wali Kota. Ya, terima kasih, Pak Fantos. Kita lanjut dengan acara berikutnya. Terima kasih. Ya'ahowu. Ya. Kenapa ndak ada jawaban? Ya'ahowu. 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 Selamat malam, Gunungsitoli. Selamat malam, Gunungsitoli. Kita berikan tepuk tangan dulu buat Gunungsitoli. Terima kasih. Baik, terima kasih Pak Fatih dan juga adik-adik dari Gide, jauh-jauh dari Nias sana untuk memberikan